Hello guys, da·alde anga rubber collect ka·na re·bajok. Ia nibo. Ia rubber-ko da·o collect ka·na gita am·engjok. Apade bang·ede ong·ja iani. Selfie gita ka·eming namjaenga aro. Indike dake mingsa ka·na nangaijok. Collect ka·e nikgijaniko on·tisa ka·ate nikuna anga. Hai, ia bucket-oba bol bijakrang dongate. Ia bucket-enga anga. Ia toktokna changjode. Indi toktok etaibo. Ia nongaijok gimik gata gakbaia. Ia to collect ka·a matchotjoko mesokataigenok. Neng·ongjok ripengrang. Angna ka·sakemang subscribe ka·jabone na·songkona. Subscribe ka·bo. Anga neng·e neng·e collect ka·ongjok na·songna. Na·songna ide angna ong·ja. Na·songna angna. Maiba collect ka·nade man·engjok. Da·on collect ka·nade ta·rakaia chingade. Maina noba machine dakaijo aro chinge collect ka·ade. Neng·jok baba. Ia gimikko collect ka·bajok. Choni para aro inchibakkoba ka·bajok ia nitbo inchibak. Gue mitamba donga. Hai, atama neng·takako joljol mesokangna gita man·gen. Hai, matchotjok da·ode. Cha neng·takna am·engjok ia. Ripeng saksa ichibak re·baengakon. Ia niatbo. Biaba, binaba mitela angming collect ka·na re·paani, collect ka·achina re·paanina. Ia. Oi, nang·koba mitelana? Oe. Last chibak, chinga ring·atkuna. Agano angaba. Angaba. Sikako dik daka rongaba, merongna, nakamna, kari, sodaina, rikna, ga·chinna, ra·nan baksan dakua. Na de·na, gana china, atchu tangna, ambi tangna. O, ga·suengate collect ka·naoba dakple an·sia ra·nang. Ai, ian doncheanajok.